Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 7 tarík Januari 2026, buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek solodde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Arkanot asé de e zalem Nazi Mog bagiye goto 4 taríkot Bustongor elakar ekkán Rohingya fara ziyánore Kettilla hoó. Fara híyanot kessú Rohingya ókkol ehóno asé de asé. 4 taríkor din e zalem Nazi Mog bagiye tinnúa Rohingyare gireftar goijjé, héçe bútore uggúa nabalek fonná foredde endilla gura fua baiccáyo, yar baade ar uggúa maiyafua. E Nazi Mog bagiye ítarare ilzam diyé de, Arkanot asé de Rohingyar freedom fighter loi taallukat asé buli hoiyaré e zalem Nazi Mog bagiye noiya ilzam di gireftar gorí ehón hóbor sára gorí raikké de. Ehón foijjonto elakar local report Mongdo Daily News e report goijjé de mutabek farar maincé takid goijjé, honó héndilla sobut fottor nái, sorasor noiya ekkán ilzam e Nazi Mog bagiye ítarare diyé de. Ar híin óiye de ekzon Muhammad Riyaz, 15 bosór, yar baade Majida, 32 bosór, yar baade Muhammad Ruwais, 35 bosór. Ar hítarare goto 4 taríkot acanokot Nazi Mog bagir dhai uggúa farat aiyaré gireftar goijjé, yar baade ligiyé goi. Ar ehón foijjonto kessú manúic e hátkana basi asé de hítara 24 gónta e hóuf dhor yián táke de, e Nazi Mog bagiye honó ilzam yián dibo né hén hoi hámica dhorot tákito ódode héndilla ilzam híyan e Nazi Mog bagiye diyé, ziín Rohingyar freedom fighter ARSA loi taallukat asé, ar hítarare dikké hítarare hána fani de hén hoi, ziyán ehón foijjonto takid goríyaré elakar farar maincé saiyé de honó ottór mazé ítarare no dikké, na ítara loi taallukat asé. Yar foreyó e Nazi Mog bagiye endilla ilzam ókkol diyaré lagatar zulum gorat asé de yiáno elakar local report mutabek zana giyé de. Ar tara dorhás ó gorédde e Nazi Mog bagiye ziín jútha ilzam diyaré zulum ókkol gorér yiánore rukíbolla, ar ziín dec bidecót Rohingyar leader, activist ar media ókkol asé ítarareyó dorhás gorédde yián rukíbolla. Noóile Mongdu Bustongot kessú Rohingya ókkol ehón basi asé de, ítaralla beca beci dhoóñr musibot ar perecani boni zaibogói de yiáno tara zanaiyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, goto hailla e Nazi Mog bagir midiyar mazé jútha misá hóbor ziyán Rohingyar freedom fighter e bordarottu Mokko dunore kidnap goijjé, dhaháñti goijjé hén hoi hóbor leikkíl de asé. Acanokot hoyek gónta fore ziín tin zon tuaina fa, uggúa gura fua cóo maiyafua duwá hén hoi ziín ilzam ókkol dir, e Mog bagir midiyar mazé hoyek gónta fore híinore wafes eri diyé, ítara ehón foijjonto nizor femilit aigiyé goi hén hoi hóbor ekkán Mog bagir midiya ókkolor mazé leikké de asé, ziyánore beci baiththá goríyaré cáng goijjé leikké. Maincé sirif eri diyé de híyanore duniyar muúntu furuf goijjé, mogor híyanore óiya noiya jútha banaibar cómot mazé zedún Mogor midiya ókkol asé, Bormar midiya ókkol asé, beggúnor mazé óiya noiya ilzam ókkol di jútha misá hotá hoi lamba gorí hóbor ókkol foila leikkíl de asé. Ehón foijjonto e Nazi Mog bagiye yar ageyó endilla Mongdur uttottú eskulor hedmastor kidnap gorí Bangladecót ligiyé goi hén hoi ilzam dil de asé. Hoyek din fore ódode híinor zubani wafes ódode tuli luwa foijjé. Yíaye ódode lagatar gorát táke. E Nazi Mog bagi bedormo zati iínottú ekkán háiya, lehaz, corom iín foijjonto nái de. Héndilla oinno boddin ókkolottu homos kom híyan asé. E mozahab sára Nazi Mog bagi Mog zati iíne misá hotá hoitíyo honókkan forwa nogoré, ar óiya noiya ziín jútha ilzam ókkol diya ar zonoré iínor uore honó forwa nogoré. Aijja Rohingya zatir kismotor mazé endilla ganda mozahab sára, endilla zalem ducmon forone aijja 20-70 bosór foijjonto Rohingya zatiyó aste aste ódode héndilla óizar goi. Yar baade arekkán zoruri hóbor, aijja hoddin lóti óiye de e zalem Nazi Mog bagiye ziín Mongdut ar hás gorí Mongdu townor atrafor mazé asé de, endilla kissú fuicáwala, thiañwala, nami dami manúic ókkol, ziín ódode yar ageyó military council hókumot loi miliyaré ham goittó, ar dalali goittó, tabbegiri goittó. Yárbaade zeéñtte 2024-ot Mog bagir hátor mazé kontrol óiye, héeñtte ódode Mogor loi ham ín goijjé, gorér, gorát asé. Yárbaade yó sai sai kessú thiañola manúic ókkolóre kidnap goríyaré hóbor sára gorí félaiyé, ziín hóbor ókkolór mazé hozon honnántu uçíyaré aiccíl dé asé. Acanokot héndilla manúic ínoré ehón bicí bicí thiañ loi loiyaré wafes eri der. Héçe bútore zibá Mongdu thaunor Hairfarar Muhammod Anos yágguaré giraftar goijjíl, híbaré ehón takriban 800 lak foijjonto thiañ loiyaré eri diyé dé yíano hóbor goto hailla zana giyé. Yárbaade Fúañti zibá Cueza farar Rocídor fua Nir Ahmod híbattú yó 800 lak thiañ loiyé thiañ. Yárbaade tin zon giraftar goijjíl dé, héttu ekzonor ehón foijjonto hóbor nái, yágguar ehón foijjonto eriyó no de, cáyod thiañ di no faredde híyan buzér elakar maincé. Ar íba óiye dé Cóbiulla. E Nazi Mog bagiye sirif ek dhákottú no, hoyek dhákottú Ruáingga ókkolóre kotole am zulúm gorédde héçe. Foila jan hára, yárfore woton meçi hára, yárfore elóm taalim hára, yárfore thiañ foicá don doulot hára. Ín beggún gorí félailé e koum híbar ojud duniyar mazé ar no táke, ar kessú gorá no foré. Ar ín goríbolla bóliyaré ehón bicí zimma ada gorédde zat diyaré taré, motolob Ruáinggare Ruáingga diyaré bec issá. Ehón juri komiti banai, ziín Mongdu Busidongot asé dé Ruáingga ókkol asé, hítararé zulúm gorá far, ar zendilla mone hoó héndilla goríyaré ek dhákottú dóri niza beccót bañdíbolla rosí foijjonto nizottú diya forer, ar ek dhákottú mari félaibólla, zogorái dibolla dou foijjonto nizottú diya forer. Endilla mojbur banaiyaré e zalem Nazi Mog bagi Ruáingga ókkolóre ehón foijjonto Arkanoré Mog dec banaibár niyot loiyaré e Nazi Mog bagi Mog zati íne ham ókkol gorí zar. Mogor Ruáingga zati ehóno beggún ezzon arezzonor fisá óiya noiya ilzam diya tonkid gorá, honikka zodi ekkán behétor ham gorédde óile híbar fisóttu odúkkun manúic foriyaré ekkuare íbaré sáf gorí duniyar ojudottú zetún fúra félai no fare, hetún fán mehénnot gorát táke, yárfore noóile nize baze koumottú háñzi zagói dé, dái zagói dé, héddur hálot nobotor mazé liyaiyé. Aijja hoddin lóti óiye dé, WhatsApp Universityr mazé hodún manúic endilla gorí musallot óiye, zibá Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar siyasi samaji namaindegilla UCR komiti boinné, híbar fisá endilla gorí foijjé dé, ekkuare híbaré hótom gorí baade dom loibó dé, héndilla niyot loiyaré foijjé. Ar íbar fisá foronor mazé hodún bicí duniyar mazé asé dé nami dami manúic ókkol asé, zetará ei UCR komiti híbar hálotoré furafuri mukammal zane, sirif nizottú fosón no lagedde híyanolla bóliyaré híbar pawaroré, ar híba eggúa endilla komiti zibá Rohingya koumor 70 bosóror hóab, zendilla nize nizor koumor hotá hoibólla, zeéñtte goto hoyek mac age Bangladecót Rohingyar mutallek endilla endilla hodún press conference ókkol, mitin ókkol óiye, ziín international levelor mazé, héçe bútore 24 tarík August 2024 Koksabazaror mazé. Ar íbar mazé Bangladecór furafuri government Doctor Muhammod Yunus óti ar Rohingyar special nomainda Bangladece banaiyé dé Kholilur Rahman óti beggún házir accíl. Yárfore fúañti fúañti hé macor mazé aró tinnúa foijjonto Dhaka rajdánor mazé ziín closed door, honikka no zane dé héndilla boiçók mitin ókkol goijjé. Iín óilde sirif Rohingya kene nizor hók loi zendilla dec duniyar loiyaré Doctor Muhammod Yunuse wada ókkol goijjé, héndilla yíanoré mukammal torore amolot aibólla bóliyaré ehón aibó dé Bangladecór governmentor hátor mazé yíanoré Rohingya nize nize nomaindegi goríyaré ziín road map ókkol diyé, tará hotá ókkol hoiyé, iín loiyaré tará repatriation óibo dé hén hoi mustokil ejenda kanun banaiyé dé asé. Ar ehón foijjonto ze maincé íinoré zane, híine gairote, háñsorote, ducmoniye bordac gorí no fari, endilla hodún WhatsApp Universityr mazé manúic niyalai diyé, ziíne óiya noiya tuhumot, ilzam, zútha hotá ókkol UCR ar UCR or member ókkolor uore hoibólla bóliyaré, ziín hákikotor mazé Beserain matedde, hoódde, híine kessú nozane, hítararé zetará cíkai der, hítara beggúlun zane, zendilla cíkai diyé, zanai diyé, héndilla fitna ókkol ekkán baade ekkán gorát tágede, yián Rohingyar hás gorí social mediar niyamotoré kiyamot banai gorí zadde héndilla ekkán rul. Ar ze maincé hoór hoóa far ar zetarár bonnai gorér, hítara dunú dhaiyóre afosor mazé amne samne mukabela goijjé de óile duniyar mazé endilla forók óibo de, ziyánor misal duniyar mazé ojut nái. Aijja héndilla maincé ettottór misá hotá hoói jútha ilzam ókkol diyaré Rohingya koumor somajor mazé 24 gónta fitna raké de. Aijja homaz kom dur óito, hoódde hotágin hók óito, sóiyi óito, homaz kom diloré buzái óile faittó. Ehón zinda dolil misal banaiyé de duwá maincór diyán cisoré honóttot noloitó hoiyé. Ekkán gorib maincór hái, motolob, wafesir salam, arekkán honó ham nái de bekar maincór rai mocuwara. E diyán cis honóttot siriyas noloibálla bóliyaré mana, kiyólla honó forók noforé de. Zendilla ehón Rohingyar somajor mazé hodún manúic endilla asé de, duniyar mazé eén ekkán ham nái ziyán taráttu fosón lage, ar endilla ekkán ham nái ziyánor fisóttu tará bonnai nogoré, gail node, tonkit nogoré. Sirif hoyek paresén manúic aijja takriban 12 bosór lóti óiye manúic ín ódode sirif hé ekkán ham 12 bosóror mazé eddúr foijjonto bodola sodola nóode, 12 bosór age ziín hoóil ehón ódode híin hoódde, 12 bosór age manúic ziín ehón ódode manúic ín. Héçe bútore kessú háyat furai mori sóriyaré bec kom ó, mogor ar hodún ódode héndilla hítarar cágirot ókkol bone, mogor furafuri thim híba táke. Sirif hoyek paresén manúic, mogor fura Rohingya koumor social mediaré 24 gónta gorom rakí fare manúic íne. Kiyólla manúic ínottú honó ham nái, 24 gónta ham ín. Yárfore ín fúnoiya hodún asé, fúne de hítara nize buzí nosá, mogor arekzonor hañsé dhañgoríyaré foóñsai di féle. Duniyar mazé misá hotár ekkán endilla bóle moza asé de, nocá híyan ze faiyé te honóttot eri di nofaré bóle, buraburi murobbi ókkole hoóde, zendilla nize hoilé bóle bicí miçá lage, arekzone hoiyé de óile bicí tita lage. Héçe bútore kessú foçaleká manúic ó asé, ar honikka híyanoré tonkit ó gorí nofaré de. Foçaleká manúic íine honóttor mazé endilla misá hotá, gibot, jútha, noóiya elzam iín dibo niya hén hoói hodún maincé híyanoré etebar rakí biccác ó goré de asé. Hétolla hoiyé de, elome zorur maincóre mata cíka, mogor uán nocíka de, honnót hoddúr hondilla hoó foré de híyan honódin nocíka. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.